Funshonamentu di e Kolegio di Supervishon CFT na Kòrsou ta sirbi pa vigilá interesnan hulandes na nos isla ruman i na Sint Maarten. Awor Aruba ta preparando pa un asina yamá CAFT, un kolegio independiente di supervishon finansiero segun norma ku Aruba mes ta pone i su propio kuota di debe nashonal. Evidentemente na Aruba e CFT lo tin otro papel den e responsabilidat pa kumpli ku e disiplina presupuestario pa logra presupuesto sostenibel. Un deliberashon di algun tempu kaba ku Hulanda riba hustamente kon Aruba lo atendé su supervishon finansiero a konkluí djasabra pasá. Ku Sint Maarten na ku un skone lei. Parlamento konosé for di djaluna un konsepto nobo den nos vokabulario, CAFT. Pero kiko ta e diferensia mas fundamental entre e CFT hulandes i e órgano di supervishon ku Aruba kier implementá? Ami ta kere ku e CFT manera ta funshoná na Kòrsou i Sint Maarten muy en partikular e ta un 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 bo por bisa un guardia pa interesnan hulandes pasobra na manera nos tur sa Hulanda na 2010 a invertí 4 bion pa sania e e e finansas públiko di e dos islanan ei. Anto es pa nan e esei tabata un motibu pa nan a instituí e CFT, kaminda ku nan ke básicamente dus monitoreá tambe kon e e e invershon ei ta wòrdu manehá. Asina mes, no opstante e supervishon na nos isla ruman Kòrsou, kosnan no a kana asina bon. Minister di Finansa tin ehèmpel di impakto di e supervishon di CFT. Kòrsou su ekonomia ta stanká pa via ku e plaka no a wòrdu, segun ku mi ta komprendé e raportahe di CFT, no a wòrdu manehá na un manera ku mester debe ser, pero esei ta un un asuntu interno di Kòrsou i di Sint Maarten, mi no ta bai komentá mas riba esei. Mi ta kere e nan bo ta wak ku CFT tin un papel komo asesor, dus nan ta nan ta nan sa kiko ta e nan tarea den sentido kiko ta nan interes ku nan tin ku kubri pa Hulanda i nan sa e ora tambe na sierto momento si e interesnan ta wòrdu pa un òf otro manera atachá ku nan tin ku duna instrukshonnan na e gobièrnu pa asina i nan koregí e e aktitut pa loke ta tin vishon. Den kaso di instalashon di un entidat di supervishon na Aruba, esaki mester tin un ròl diferente ku no ta opstakulisá, por ehèmpel, e tarea i derecho di Staten. Un hende aki den, ku tin tiki common sense. Serka nos e e mester ta hopi mas bien den forma di un supervisor, ya, dus un kaminda ku bo ta supervisá un un proseso, den kaso aki e proseso finansiero, e proseso di ehekushon di e presupuesto, i kaminda ku, por ehèmpel, ora un presupuesto ta wòrdu trahá, bo ta konsehá, bo por duna rekomendashon kiko por ta e kuadronan dentro di kual sierto momento bo presupuesto mester ta pa e por ta realístiko. I den esei mi ta kere ku e ta keda naturalmente un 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 kuadro di rekomendashon finansiero, dus e ta e ta mustra bo kiko ta e wetando kiko tin awor aki riba mesa na entrada, na gastunan, etcetera, kiko ta bo posibilidatnan kada bes pa bo presupuesto. Pero ku e no ta touch niun kaminda e e lo bisa e e outoridat di parlamento. Mi ta kere ku nos mester konkluí. Parlamento ta keda responsabel pa supervisá e maneho di gobièrnu i kon ta apliká e presupuesto fiskal. Esei mi ta kere ta un tarea sumamente importante di di nos parlamento i esei riba su mes e protokòl aki no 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 ta toka kuné, e ta toka solamente kaminda ku ta gobièrnu e ta rekomendá kiko lo ta e kuadro di posibilidat i e kuadro di faktibilidat ku un presupuesto por tin pa un pa kualke aña i e ta keda supervisá esei ku bo no ta sali for di e kuadro ei, pero e kon bo ta yena e presupuesto i na kiko bo ta dediká e e e sumanan, esei ta keda un un resultado di un proseso polítiko i esei naturalmente ta e tarea ku parlamento tambe tin pa averiguá i pa supervisá e ehekushon di e maneho ei. Giovanni Müller, Notisia Awe Nochi. Nos ta kòrda ku gobernador a pidi CFT pa evaluá presupuesto 2014 i posteriormente gobièrnu a tuma desishon pa 25 ahustashon fundamental dia 25 di ougùstùs komo base pa e presupuesto 2015.